بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق. وأما بعد. Лераме бусулба нах, тховсалера вай хьехар хир ду, иншааллахӀ, АллахӀ Дала бусулбачу нахана кхоьллина йолуш йолу ниӀматийн ялсаманин куьцаш дуьйцуш. ИншааллахӀ таӀала, вай хьовсур ду оцу Дела АллахӀа хаза кхоьллина йолчу меттигашха. АллахӀ Дала адам хьекъал мел ду хьаделла долуш долу куьцашца, адам хьекъал тӀе кхиъал долуш долчу хӀуманца Дала дийцинчух. Вай хьакхета там болуш долчу хӀуманца вай дийцча иза, дийнан делкъахь хьакхетта къегина малх болуш, дуьнен чохь сирмикаш латий нахана серло яла гӀертачо санна бен, кхин сов даьккхина дийца а лур доцуш ду иза. Делахь, вай хьекъал тӀе кхиа йиш йолччул АллахӀ Дала вай кхетийна, хӀунда хьекъал адам кӀезиг долуш ду, Дала шен Къуръан чохь аьллий дера: «وما أوتيتم من العلم إلا قليلا». Шуна Ӏилма делла ма дац хаар цхьа кӀеззиг хӀума бен. Вай Ӏилма дазо тоьхна ду АллахӀ Дала, вай Ӏилманаш Дала шайн хаа дезачул совнах хӀума хаийтуш доцуш, шен дазонехь латтош ду. Уггар лахарчу барамехь адаман шен дегӀехь долу хьал а ца довзу. АллахӀ Дала кхоьллина йолуш йолу ялсаманаш, субхьанаху ва таӀала, муьлхха хьекъалла ахь дазо диллича, цу дазонал дехьа ду иза. Оцу АллахӀа кхоьллина йолуш йолу меттигаш Къуръан чохь Дала сурату Саждат тӀехь ма боху: «فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين». Цхьанне дегӀана хууш дац-кх, цуьнан бӀаьрг боккхаберах ша кечдинарг бохург хӀун ду Дала, тӀаьхьа хьо воккхавер волуш долу, адам дегӀана цхьа хазахетар долуш долу хӀума, Дала шена ялсамани чохь кечдинарг, и хӀун ду ма ца хаьа цхьанне дегӀана. АллахӀ Дала, субхьанаху Ӏазза ва жалла, «فلا تعلم نفس», дегӀана ца хаьа боху, муьлхха а Дала кхоьллина йолуш долу хӀума дегӀ долуш ю, оцу муьлххачу хӀуманна а ца хаьа боху Дала, ша царна хьулдамехь кхоьллина долуш долчу хӀуманех дерг. ХӀокху лаьттахь ехаш долчу хӀуманашха. Стагана Дала мел доккха хьекъал делчахь, цу стеган мел доккха эс хилчахь, оцу эсо цуьнан хьан мел лоцуш долу хӀуманна чу хьабделла долуш долу хӀума, цуьнан гӀеннабаршца хила и, цуьнан коьрта талламашца хила иза, цуьнан хьекъал цхьа а тӀе ца кхуьуш долу хӀуманашкахь цо дазо тоьхча а, цхьаъ чекх а йоцу жимачу барамехь хӀуманаш ду уьш, АллахӀа ялсаманашка даьхкича. Дала ша кхолларехь хаза кхоьллинарг ву иза, мила ву тӀаккха АллахӀал хаза кхуллур верг? Оцу ялсаманаш вай хьакхийча, оцу ялсаманашка вахархьама къахьоьгуьйла-кх муьлхха бусулба стага, шен декъала хилла а. Шуна моьтту, лераме бусулба нах, АллахӀ Дала вай кхоьллина хӀокху дуьнен чохь дахар дуьхьа. ХӀокху дуьнен чохь цхьаберш беха вайх, жималлехь ле, бераллехь ле, 20 шарахь ле, 40 шарахь ле, 40 шарахь, 10 шарахь, 30, 50, 80 шарахь, 100 шарахь хьо веха, масала. Хьо мел дукха ваьхча, хьан чаккхе валар хилчахь, эхарт бохуш дерг даимна хилчахьа, чекхдер долушехь хӀара дуьне, хӀокху дуьнен чохь кӀезиг долуш махца, хӀара дуьне а юьйций, хӀара дуьнен чу ваха лууш хуьлу. Амма даим бохуш долчу эхартахь оццул хаза а долушехьа, цуьнга болчу кечамна ма кӀеззиг ю-кх вай вовшахтоьхна баккхал. ХӀунда аьлча хӀора стагана хаахьара, АллахӀ Дала шена кечдеш дерг, ахь деш долу хӀуманна дуьхьал дац иза, ахь еш йолчу Ӏамалш дуьхьал дац иза. АллахӀ Дала ма боху ша: «غني عن العالمين». Ӏаламашха кхачаме ву ша, шуьгара шен хӀума ца оьшу боху. Вай ламазаш ца оьшу Далла, вай марханаш ца оьшу Далла. Делахь хьуна оьшу уьш. Дала уьш хьуна тӀедехкина хьоьца мах беш, шен ялсаманаш эца боху Дала. Ша йорах юхкуш ву. АллахӀ Дала кху лаьттал арахьа кхоьллина ялсаманеш ю вайн, Дела цхьаъ веш болчу нахана. АллахӀ Дала кхоьллина йолуш йолу цу къайленгахь, масала, тахана Ӏилманчаш тӀекхуьуш йолчу къайленаш дилчи, оцу ялсамане тидам баккхи вай цӀа дуьххьара. Хьовса вай стигала. Стигала тахана дуьненан Ӏилманчаш вай чохь долуш йолу малх, бутт, цу гондахь долу седарчий, иштта дерриг чохь долуш вай маттахь вай аьлча шатакъин тач олу цунах, перси маттахь дика хӀокхуьйту цунах нах, Млечный путь эр ду-кх вай, галактикаш ду. Тач олу вай маттахь оцу галактикашах, и тачнаш стигалахь мел ю хаьий хьуна. Тахана дуьненан Ӏилманчаш боху, 300 миллиард галактика, 300 миллиард тач ю тахана дуьненан Ӏилманчашна евзаш. ХӀора тач чохь, хӀора галактика чохь 300 миллиард седа а бевзаш ю. И цхьадолу седарчий дуй хаьий хьуна боху цу Ӏилманчаша, хӀокху малхалла миллион раз даккхий. Цхьадолу седарчий. Уьш вовшах а ца детта лома оцу стигалахь шайн леларехь. وكل في فلك يسبحون. АллахӀ Дала боху, шора шен-шен некъа тӀехь луьйлуьйтуш ду ша. И седарчий ду ша. И малх бу, и бутт бу. Массо а хӀума шен-шен некъа тӀехь луьйлуьйтуш ю АллахӀ Дала. Оццул гена йолуш йолу, оццул яккхий йолуш йолу хӀуманаш. Малх вай дуьненал миллион раз боккха хилча. Малхалла миллиард раз даккхий седарчий хилча. И седарчий 300 миллиард цхьана тач чохь хилча. И тачнаш 300 миллиард тахана Ӏилманчаша евзаш хилча. Ца евзаш мел ю царна кхин а йовза тарлуш доцуш. И ша йолуш йолу седарчий чохь долу стигланаш хьуна хаийла, وزينا السماء الدنيا بالمصابيح. АллахӀа хӀара дуьненан цхьа стигала хазйина ша седарчашца боху. Цу дехьа кхин ялх стигала ю. Церан кхоллар церан хӀун ду? Валлаху аӀлам. АллахӀана бен хууш дац. ХӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша АллахӀ Дала МиӀражe стигала вигинчу хенахь, дех ду цуьнан дийцар. Цу стигала хьалхарчу стигала, шолгӀачу стигале ша кхаьчча хенахь Жабраилца, Делан пурбанца, оцу шолгӀачу стигална хьалха дуьххьарле вай дуьйцуш йолу хӀинца и седарчий чохь долу стигала ю-кх. ШолгӀачу стигална хьалха цхьа а чаккхе йоцу гӀум аренга охьакхоьссина шай санна жима яра-кх боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа а чаккхе йоцу гӀум аренгахь охьакхоьссина шай санна жима яра-кх. Делан пурбанца Жабраил маликца ша кхоалгӀа стигала хьалаваьллачу хенахь, кхоалгӀачу стигална хьалха шолгӀа стигала цхьа а чаккхе йоцу гӀум аренга охьакхоьссина шай санна яра-кх. КхоалгӀачуьнгара йоьалгӀа, йоьалгӀачуьнгара пхоьалгӀа, иштта пхоьалгӀачуьнгара иштта ялхолгӀа, ялхолгӀачуьнгара ворхӀолгӀа ша хьалакхаьчча хенахь а, и ялхолгӀа стигала, валлахӀи, оцу ворхӀолгӀа стигална хьалха цхьа а чаккхе йоцу гӀум аренга охьакхоьссина буьртиг санна жима яра иза. Ткъа хьан хьекъал тӀехкхуьй? Я чот юй хьан хьекъал тӀехкхий? Хьо хьайн дуьненан стигала чохь, хьайн тач чохь долчу седарчашна хӀинца тӀекхиъна вац хьуна. И дерриге а Ӏилманчаш девзаш долу тачнаш царна йолуш йолу дуьненан стигала дехьа, оцу кепара яккхаллаш дӀайоьлхуш ворхӀ стигала хилча. И ворхӀ стигала Делан курс олуш Дала кхоьллина йолчу курсана хьалха доккхачу шуьнчу кхоьссина ворхӀ шай санна ю. Делан Ӏаршана хьалха и курс цхьа а чаккхе йоцу гӀум аренгахь шай санна ю. Делан Ӏилмана хьалха и Ӏарш Дала кхоьллина долу цхьа а чаккхе йоцу гӀум аренгахь гӀум буьртиг санна жима ю. ТӀаккха кхуьур вуй хьо Делан Ӏилманга? АллахӀ Дала ша Ӏалим, Къадир, ницкъ кхочуш, хууш, ша дерг хууш, ницкъ болуш ву ша боху. АллахӀ Дала шен ялсаманаш хьасточу меттехь бусулбачу нахана ша елчи, حسنت مستقرا ومآبا. Хаза хили-кх церан боьрза меттиг. Хьан боху иза? И ша йолу хазалла бохуш долу, хьан коьрте догӀуш долу, кхоьллина АллахӀ Дала ма хаза ю церан меттиг бохуш хилча. Ма хаза ю бохуш, АллахӀ Дала бохуш хилча меттиг, хьан хьекъал тӀе кхуьур дац хьуна цунна. Оцу АллахӀ Дала оцу ялсаманаш чохь кхоьллина ниӀматаш ду хьуна. Цу ялсаманаш чу бахчахьа, АллахӀ Дала эр ду: «Къоналла ю-кх шуна даимна, къандалар дац-кх шуна. Кху чохь садаӀар ду шуна, цкъа а хало яц-кх шуна». Оцу ялсаман чохь Дала шен ниӀматаш хьаделлачул тӀаьхьа сатийсам дӀаболуш бу хьуна, боху Ӏеламчу наха. Сатийсам. Сатийсам дӀа муха болу? АллахӀа ша шен ниӀматаш мутлакъан даржийна хьуна хьаделча, абсолютно. Цхьаъ Ӏа кепара хӀара хӀума делира-кх аьлла хьуна дагатаса йиш йоцуш, шадерриг хьаделла ду. Ражаъ бохуш долу хӀума шадерриг кхачийна ду хьан чекхдаьлла Делан ниӀматан хьалха. АллахӀ Дела вай дуьнен чохь Ӏашшехь ма ву вайх къинхетам беш. Вай дийнахь, буьйсанна лардеш верг мила ву? Хьо вижинчохь, хьо гӀаьттинчохь. Лераме бусулба стаг. Ахь ойла йойла оцу ялсамане цхьа кӀеззиг. Вай хӀокху дийцарех догӀур ду вай дуьйлуш ма-аллара, оцу малхан кӀел хӀиттина синка летош серло еллачуьнга гӀертачуьнга тера цхьа кӀеззиг дуьйцур ду хьуна, эцнах хьо кхетахь, доккха долчу ниӀмате кхача Дала ницкъ лур бу хьуна. Лераме бусулба стаг. Хьо кечлойла-кх оцу ялсамане ваха, хьо къийсалойла-кх цига баха гӀертачарах хьалхавала гӀерташ. ХӀунда аьлча хӀокху дуьнен чохь, масалан, ахь йоккхург кӀезиг хан ю. Оцу седарчу, Дала кхоьллина долу седарчий, дуьне, стигал. И стигланаш дӀайовр йолуш ю хьуна цхьана заманчохь. АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла, и стигланаш ша хьарчийна дӀайохучу дийнахь аьлла аят далийна. Стигланаш дӀайохур йолуш ю Дала. Оццул яккхий йолуш йолу стигланаш лаьтташ йолу мел дукха хенаш ю хаьа, амма ахь дуьнен чохь йоккхуш ерг йоккха хан яц. 60 шарахь хьо дуьнен чу ваьхчи, кхоалгӀа дакъа дийнах, буьйсанах вай наб ю. Дукхачу хьолахь кхин дукха еш берш хуьлу, амма кхоалгӀа дакъа бай ахь денний, буьйсанний ахь наб ца йичи, хьан дахарх кхоалгӀа дакъа ма дай иза. 60 шарахь хьо ваьхнехь, 20 шарахь ахь наб йина. 20 шо хьан хьалакхуьуш дӀадаьлла, 20 шо бай ахь сема даьккхинарг дац хьуна. Оцу 20 шарахь хьайн Далла Ӏибадат ца дича, тӀаккха харц верг хьо ву те? «وما الله بظلام للعبيد». АллахӀ Дала ша вац адамаш зулам деш лайш, делахь адамаш шаьш ду-кх шайна зулам деш хӀума бу. АллахӀ Дала и ниӀмате ялсаманаш кхоьллина хьуна. И ялсаманаш, и хӀун ю аьлча, и ялсаманаш хьо герга хилчу хенахь, Дала адамаш ялсамане герга далийначу хенахь, цигахь хир долуш долу ниӀматаш хьуна хиъча, цигахь хир долуш долу Дала хьайна даларш хиъчахьа, хьо хир вара-кх баккъалла кху дуьнен чохь цхьа тӀома лелаш. Иштта, قال ابن أبي حاتم: حدثنا أبو غسان مالك بن إسماعيل النهدي، حدثنا مسلمة بن جعفر البجلي، سمعت أبا معاذ البصري. Иштта Абу Хьатим бохучо шена дийцира, Абу ГӀассан, цо дийцира, Малик, ИсмаӀил кӀант Малик дийцира шена, шена Муслиман ДжаӀфар кӀант дийцира, шена хезира МуӀаз Басричо бохуш бу. Цо элира кхуза МуӀаз Басричо: «إن عليا كان يوما», цхьана дийнахь Ӏела вара-кх, Дела реза хила цунна, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, девешин кӀант Ӏела ву иза. Оцу Ӏелас дийцира-кх. Цхьана дийнахь хиллера Делан элчан гергахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо цунна дийшира аят: «يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا». Сурату Марьям чу. Оцу дийнахь Дала ша шех кхоьруш болу нах и тобанца оцу ялсамане хьабалочу дийнахь аьлла аят далийна, فقال, тӀаккха Ӏелас элира-кх: «Я Мухьаммад, хӀара тоба ялаяр тӀехевшина хир бу те, я гӀаш хир бу те?» قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира-кх: «والذي نفسي بيده». ХӀара сан дегӀ, хӀокху сан дегӀан урхалла шен карахь долчу Делах дуй бу-кх шайна. «إنهم إذا خرجوا من قبورهم». Оцу шайн кешнаш чуьра уьш арабевллачу хенахь, уьш богӀур ма бу, Дала уьш хьалагӀиттийна балор ма бу, цхьа кӀай йолчу эмкалш тӀехь, тӀемаш а долуш. Вай дуьненан эмкалшка таро еш яц иза. ТӀемаш а долуш эмкалш дуьнен чу йоцу дела. Оцу эмкалех таро еш ду уьш, делахь а Дала цхьа кхоьллина хаза кхоллалш ду уьш. «وعليها رحال الذهب». Дашо баккхалш шайна тӀехь йолуш. Иза Дала адам ша гӀовттийна долу шех кхоьруш болу бусулба нах, Делах кхерар хӀун ду, Дала де бохург дар, цо ма де бохург Ӏаддитар ду. И Делах кхоьруш болу нах балор бу-кх цу тӀехь, оцу дашочу эмкалш тӀе ховшийна. Цул тӀаьхьа уьш балор бу-кх оцу дитт долче. «ينبع من أصلها عينان». Цу дитт бухара ши хи, ши татол долуш хьаладолуш. «فيشربون من إحداهما». Цу шиннах хи малор ду Дала царна. «فتغسل ما في بطونهم من دنس». Оцу нехан дегӀмаш чохь мел йолчу мода, боьхалла дӀайоккхур ю цара. Вукху хи чу буьссур бу, вукху хих мер ду цара. Цул тӀаьхьа церан дегӀмаш, церан чӀорнаш боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан коьрта тӀехь йолу месаш, уьш цкъа а хьирчина а хир яц, я церан дагӀмаш, чӀорнаш цкъа а охкалуш, кӀадлуш, хан йоккха мел ели вай дагӀмаш гӀелло, къанло, и къанвалар хӀун ду хуур дац царна цул тӀаьхьа. Иштта АллахӀ Дала оцу къематдийнахь хьабалийна оцу ялсаманашка бига дӀахӀиттийначу хенахь, адамаш шай-шай могӀаршка дӀахӀиттор ду Дала. Пайхамарш шайн могӀаре хӀитто, цхьа нах хьабалор бу АллахӀ Дала, Ӏазза ва жалла. Оцу пайхамарш шайн могӀаршка хӀитто и нах хьабалабе аьлла кхайкхар деанчу хенахь, пайхамарш шайн могӀаре дӀахӀитто мила хир ву бохуш, маликаш тамаш беш хӀиттинчу хенахь, цхьа нах балор бу-кх цига, шайн догӀмаш тӀехь чевнаш а йолуш, цу чевнех оьхуш цӀий долуш, цу цӀийх миска хьажа а йохуш, гехь тарраш долуш, шайн яххьаш тӀехь, мажош тӀехь цӀиш Ӏовжуш, хьацар долуш, цу хьацарх миска хьажа а йохуш, цхьаверг голаш тӀехь хьалагӀатта гӀерташ, шай-шай догӀмаш тӀехь чевнаш а йолуш. Маликаш маьхьарий девр ду-кх: «Я Рабб, уьш муьлш бу те?» Пайхамарш дӀахӀитта хьабалош бохуш, куьцаш ма тамашийна ду-кх. Уьш бу-кх шен некъехь дӀакхелхина болуш болу, шен некъ тӀехь, шен ислам дин айар тӀехь дӀакхелхина болуш болу, Делан некъа дӀакхелхина, гӀазот эли бохуш. ШозлагӀа, юха а Дала цхьа кхайкхар далор ду цигахь, ша шена декхар хилларш хьабалабе хӀинца. Юха а нах, адам, джин, Дала ша мел кхоьллина ялсамани даха кхоьллина долуш долу охӀла, ша дерриг цецдаьлла, ялсамани, жоьжахати даха кхоьллина долчу охӀланаш вовшех хьовсур ду, АллахӀ декхар волуш мила хир ву те? Цу тӀаьххье уьш билгалбеш кхайкхар догӀур ду. Уьш бара шуна дуьнен чохь шайна хилла йолуш йолу хало, шена цхьана стага зулам дичахь, и зулам шен Делан дуьхьа шен декха ницкъ болчу хенахь, и зулам дитинарш, царна вара ша декхар, тахана уьш хьабалабе. Цул тӀаьхьа иштта шай-шай могӀаршка, гаппашка хьабалор бу адам. Цул тӀаьхьа элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта оцу ялсаманин неӀаршка хьабалор бу и бусулба нах, ша тӀе а вахана дуьххьара оцу неӀ тухур ю-кх боху. Цу неӀарехь долчу малико эр ду-кх: «من أنت؟ Хьо мила ву?» Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «أنا محمد, ша Мухьаммад ву-кх». Цу малико эр ду-кх: «Хьо воцчунна хӀара неӀ ела аьлла дацара шен, дуьххьара хьуна ела езаш ю шен неӀ аьлла, и неӀ хьайиллина ша чу гӀур, цул тӀаьхьа шен уммат чу догӀур ду цига». И неӀарш царна хьайиллинчу хенахь, цу чохь царна гучудевр ду Дала кхоьллина долуш долу хьурул-Ӏийнаш. И хьурул-Ӏийнаш гичи, оцу ялсамани чу баханчул тӀаьхьа, и кхаьънаш дӀакхочур бу оцу ялсамани чохь болу хьурул-Ӏийнаш. Цара кхаьънаш дохуш хир бу: «Хьакхаьчна вай хӀусамдай, хьакхаьчна вай хӀусамдай». Оцу меттехьа и стаг дуьххьара хьурул-Ӏийн гичахь вахьтаьӀар ву кхеравелла, и нур дайчахь, цунна тӀехь долуш долу хазалла шена гичахь, шена динарг хӀун ду ца кхеташ, оцу хьурул-Ӏийнас эр ду-кх цуьнга: «ارفع رأسك, хьалаайба хьайн корта. Ша-м хьуна Дала белла мах бу хьуна. Баккъалла ша хьуна Дала кхоьллина ю хьуна. Хьалаайба хьайн корта». Дала цхьана жовхӀарх, якъутах кхоьллина долуш йолчу гӀалин чуьра аравуьйлур бу и йоӀарий. Уьш мархьерчар бу, цара эр ду-кх баккъалла: «أنت حبي وأنا أحبك». Хьо шен безам берг ву хьо. Хьо шена дукха везаш верг ву хьо. «وأنا الخالدة التي لا أموت». Цкъа а лийр йоцуш, даим хьоьца хир ерг ю хьуна ша. «وأنا الناعمة التي لا تبأس». Цкъа а дӀадер доцуш долу ниӀмат ду хьуна ша хьуна делла. Ша баккъалла ма реза ю хьуна, ша цкъа а оьгӀаз гӀур яц хьуна. Иштта и хьурул-Ӏийнаш эр ду, цул тӀаьхьа хьо цо куьг лаьцна шеца вуьгур ву оцу хӀусаме, оцу хӀусам чохь цхьана хӀусамехь хьо хьалахьаьжча, элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «فيدخل بيتا من أسه إلى سقفه 100000 ذراع». АллахӀ Дала бакъдерг дуьйцуш верг аьлла волчу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: оцу хьурул-Ӏийнца хьайн чоь ваьлла, оцу чоь чохь лаьттара дӀа тхов тӀе кхаччалца 100 000 дол олу-кх вай цунах. Ах метр герга ю иза. Оццул йоккха меттиг ю-кх цаьршинна юккъехь, оцу лахара, хьан бухний, тховний, оццул йоккхачу гӀали чохь, оцу чоь чу гӀур ву-кх. Оцу хӀора хьо чоь чу массо а وفي البيت 70 زوجة. ХӀора чоь чохь 70 Дала хӀусамнана йийр ю хьуна. Оцу хӀора хӀусамнанаца шен кечъеллар долуш, Дала кхоьллина долуш долу хьурул-Ӏийнаш оцу чохь хир ду-кх хьуна. Цу чохь хӀун хӀусамаш ю аьлчахь, тахана адам кхеташ долу, адам хьекъало хьалоцуш долу хӀума ду вай дуьйцург. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисашкахь билгал ма дина, оцу бусалба стаг ша кхочуш волу метте дӀакхаьчча ялсамани чу вигинчу хенахь, оцу ялсамани чохь Дала цунна кхуллуш гӀаланаш ма ю, оцу цхьана гӀали чохь чоьнаш ю-кх. И цхьа чоь мел ю хаьий шуна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Мел ю, я Расулаллах, асхьабаш тамаш беш. ХӀокху доккха хир долу хӀокху дуьнен чохь ахь газа дӀатесча, оцу газано мел меттиг хьалоцур яра дуьненна хьалха? Йоккха меттиг яц-кх иза. Йиъ ков йиъ, 2 метр меттиг ахь хьалаьцчи, 40 000 го баьккхина долуш долу дуьненна хьалха, 40 000 километр дуьне го баьккхина по экватору долу, иштта горга долуш дуьненна хьалха 2 метр хӀун ю? Оццул меттиг лоцур яц-кх хӀокху доккхачу дуьнено оцу чоь чу кхоьссича. ХӀара дуьне ша ма-дарра доккхаллица хьа а эцна, оцу цхьана чоь чу дилча, 1000 шарахь лелар вара хьо оцу хьайн чоь чохь, оцу дуьненна тӀе хьо ца Ӏотталуш. Хьажал оцу чоьне. Асхьабаш цецбевлла: «Я Мухьаммад, мел ю тӀаккха чоьнаш?» Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьйсанна араваьлча стигала хьалахьаьжча седарчий го хьуна чот йоцуш го шуна. И седарчий санна чот дина вер волуш ду-кх и чоьнаш. Оцу хӀора чоьнаш чохь ша-ша кепара неӀматаш. Хьо тӀекхуьур воцуш долу неӀматаш ду уьш. Оцу ялсамани чоьнаш чохь АллахӀ Дала кхоьллина долуш долу неӀматаш, хӀора меттехь шен-шен долуш долу хӀуманца ахь чот де волавелча. Масалан, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь элира, ша лаьтта болчу цхьана чӀуна буьххьиг хьа а эцна, оцу цамзан буьххьиг дӀа а гайтина асхьабашна, элира цо: «والله الذي لا إله غيره». Ша воцург кхин Дела воцуш дуйла, АллахӀах дуй ма бу ша. ХӀоккхул йолуш йолу жима хӀума оцу ялсамани чуьра гӀоле ма ю-кх хӀокху дуьненал а, хӀокху дуьнен чу мел долчу хӀуманал а. ХӀокху дуьненал а, хӀокху дуьнен чу мел долчу хӀуманал а. Тахана адамо ма кӀезиг хадабо мах, хӀокху дуьненан мах. ХӀокху дуьненан кӀезиг долу хӀума бахьанехь, динах а ваьлла, АллахӀах а ваьлла, оцу вай дуьйцуш долчу, даим хир долуш долу оцу хазачу меттигашка а ваьлла, хӀокху дуьненан кӀезиг болчу мехах. Мел мах бу те хьайн къонах? Мел мах бу те ахь хӀокху дуьненан хадийнарг? Ахь мел боккха мах хадийчи а хӀокху дуьненан? Мел йоккхачу дозанца, мел доккхаллица ахь хӀара дуьне чот дина охьадилча, хӀара дерриг дуьне хьоьга кара хьакхоьссича, и берриг мах хьоьга хьабелча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла дош ца тохара хьуна? ХӀоккхул йолуш йолу меттиг гӀоле ю-кх оцу хьан дуьненал, цу чохь мел долчу хӀуманал. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо билгалйина-кх оцу ялсаманин неӀарш, оцу ялсамани чу воьдуш йолу неӀарш. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта оцу неӀаре хьо тӀевахча, мисраӀ кевнаш ду уьш, оцу кевнашна, оцу шина мисраӀина, оцу шина кевнан юккъехь йолуш йолу меттиг мел ю хаьий шуна? «كما بين مكة وبصرى». Маккайний а, Бусра олуш йолу шахьарний юккъехь ерриг ю-кх. Оцу Маккайний а, Бусраний юккъехь йолуш йолу меттиг мел ю аьлча, 1025 километр. Оццул йоккха ю иза. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу заманашкахь еш йолу чоьтаца царна, хьуна ма мотталахь, хьайн вахарца чот иза ю. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь билгал ма дара, хьо хьайн гӀали чу ялсамане хьо тӀевоьдучу хенахь, оцу хӀора хьайн неӀара тӀевоьдучу хенахь, 70 000 дитташ хир ду хьуна дӀадоьгӀна. Оцу хӀора 70 000 дитташ тӀехь долуш долу кеннаш тӀехь, хӀора кан тӀехь 70 000 даккхий кеннаш, стоьмаш хир ду хьуна. Цхьа кан мел хир бу хаьий шуна, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан бахаллехь? Мел хир бу, я Расулаллах? Цхьана баттахь къорзачу къиго ша ма-яггара дӀаяхча мел некъ бийр бара, оццул йоккха ю-кх иза. Мел гена гӀур ю чехкоьдуш йолу къиг. Масала, къорза къиг ю иза, вай юьтуш йолу Ӏаьржа къиг яц, хьаргӀа яц иза. Оцу чехкачу къиго дӀаэккхаш вайна яйна и чехкалла иза. Оцу чехкаллица цхьана баттахь мел гена гӀур ю, оццул боккха бу-кх цу тӀера цхьа кан, кан. Оцу дитт тӀехь болу цхьа кан. Амма 70 000 гаьннаш а хилча, и дитташ 70 000 хилча, церан даккхаллий, церан хазаллий вайга чот елар ма яц тхан. АллахӀ Дала вайна кхоьллина оцу ялсаманаш чохь ниӀматаш ду, вай хьекъал тӀе а ца кхуьуш. Вай ма-аллара, вай тӀекхиъна девна доцуш. Оцу ялсаманаш чохь дуьххьара чу гӀур йолуш йолу тоба, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أول زمرة تلج الجنة», оцу ялсамани чу дуьххьара чу йоьдуш йолуш йолу тоба, «صورتهم على صورة القمر ليلة البدر». Цхьа бутт юккъе бахханчу хенахь, цхьа бутт цӀина баьллачу хенахь хьагуш йолу и буттанаш санна нуьре болуш гӀур бу дуьххьарлера ялсамани чу йоьдуш йолу тоба. «لا يبصقون», церан туьйнаш хир яц церан багара. Церан хьацар дийр дац вон хьажа йолу. Церан хьацар миск хуьлуш хир ду. Яам йиъначул тӀаьхьа яам вай дуьнен чу ма-къастара дегӀа дӀакъаьсташ некъа ца хир яц иза. Яам Дала ахь йиъна йолуш йолу яам хьацар хуьлуш, и хьацар хьоьх миск хьажа а йогӀуш хир ю. АллахӀ Дала цу чохь кечдина долуш долу хӀуманца хӀоранне шиш хӀусамнана хир ю чу воьдуш. Дала цу чохь кхоьллина хьурул Ӏийнаш хир бу цунна. Оцу кепара Дала кхоьллина йолуш йолу ялсаманаш. Оцу кепара Дала хазаллехь вайн ницкъ кхочуш, вай хьекъал тӀекхуьуш долчу хӀуманца Дала вайга хьадийцина ялсамани муха ю, ялсамани чохь дерг хӀун ду, оцу ялсамани чохь долуш долу охӀла муьлш ду. Оцу ялсамани бес-бесара цӀераш ю. ТӀаккха оцу ялсамани чохь уггар лакхара даржа дерг Джаннатул Фирдавс олуш ю. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху шаьш доьхучу хенахь, диканиг деха шаьш ялсамани йоьхучу хенахь, шайн Фирдавсал аӀла ялсамани еха. Оцу ялсаманаш чохь уггаре лахара долуш долу даржа, иза хӀун ду? Уггаре лахара долуш долу ялсамани чуьра даржа. Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь АллахӀе дехнера цо: «Я Рабб, оцу ялсамани чохь уггаре лахара долуш долу стеган даржа дийцахьа шена». АллахӀ Дала элира: «Я Муса, иштта цхьа лай ву-кх шен, ша тӀаьххьара оцу ялсамани чу вига хьавалар волуш. Цхьа еха зама жоьжахати чохь а яьккхина, цу жоьжахати чуьра арабохур болуш цхьа нах бу, ийман диллинчара, Дела цхьаъ винчара. Дела цхьаъ вина а волуш, цкъа а кху дуьнен чохь дика хӀума дина а воцуш, я ламаз дина а воцуш, я марха кхаьбна а воцуш, я хьаж дина а воцуш, я цхьана стагана сагӀина хӀума делла а воцуш, я цхьана стагана, бусулба стагана гӀо дина а воцуш, и Дела цхьаъ вар доцург, кхин шеца цхьа а хӀума а доцуш волу стаг а, оцу даккхий хир долу къиношца жоьжахати чу вада, иза а цхьана Дала араваккхар. Мискъала зарратал шен даг чохь ла илаха иллаллахӀ бохуш долчу ийманах хӀума хилларг, ялсамани чу вуьгур ву Дала жоьжахати чуьра араваьккхина. Дала хьовса цуьнан масал муха дала. Я Муса, оцу жоьжахати чуьра тӀаьххьара араваьккхина, оцу ялсамани чу тӀаьххьара чу вуьгуш волу лай ву-кх шен иза. И валар ву-кх ша, оцу ялсамане герга долуш цхьана дитт бу аьлла. Оцу лайно эр ду-кх шега: «Я Рабб, хӀокху дитт бух вахийтахьа ша. Кхин совдаьккхина хьоьга доьхур дацара ша. Оцу ӀиндагӀе кхачийтахьа ша». Дала: «Дика ду хьуна, и ӀиндагӀ кхачаме ду. Ша вохуьйту-кх хьо оцу ӀиндагӀ буха. Оцу бухахь хьалдолуш татолах хи мала. И хи а мала хьайна, оцу ӀиндагӀ бухахь Ӏе. Цул тӀаьхьа кхин ма дехалахь», аьлла. Делахь Дала цунна бехказло а елла, цуьнан цу адам долуш долчу хьоле а хьаьжна. Юха и стаг вогӀур ву-кх боху Дала. И хи а мер ду, цо оцу ӀиндагӀ кӀел хӀуттур ву, дӀахьаьжча цунна оцу ялсамане неӀарш гур ду. Я АллахӀ, оцу неӀаре вахийтахьа ша. Дика ду, ахь ца элира кхин доьхур дац, ша-м хьуна узур, бехказло елла хьуна, хьавола тӀаккха неӀаре. НеӀаре хьавогӀур ву иза. Цига чохь долуш долу аьзнаш хезар ду цунна. Оцу ялсамани чохь хьурул-Ӏийнаш, бесар лоькхуш йолу эшарш хезар ю цунна. ВаллахӀил-Ӏазим, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, оцу чохь долуш долу аьзнаш а, оцу чохь долуш долу хазаллин нур а, тахана хьан долуш долу адам дагана, и хӀума хаа делчахьа, бӀаьрг негӀар туху сахьтана лийр ма вара и стаг, ла ца делла. Дала оцу стаге ша ялсамани чу вохуьйтуш, цуьнан ницкъ кхочуьйтуш бацахьара оцу тӀехьа, ла адаме лалур ма дацара, оццул хазалла ма ю цу чохь. Оцу чохь долуш долу и хаза аьзнаш, оцу хьурул-Ӏийнаш лоькху эшар, оцу мехаш, ялсамани чохь хьокхуш цхьа дай мехаш хир ду, хьо шел варна а доцуш, я ваха вешна а доцуш, хьуна Ӏеткъаш а доцуш, оцу мехаш хьуна хьан лерган там болу эшар ву. И эшарш хьан хезар ю шен лайна боху. Я АллахӀ, цу чу вохуьйтахьа ша. Ша чу вохуьйту кхо шен лай. Чу гӀо эр ду ша оцу лайне боху. Оцу ялсамани ша чу гӀур ву. Ва оцу ялсамани чу ваьлча, я АллахӀ, массара шай-шай даржаш хьаэцна кху чохь, шена дуьйцу кху чохь меттиг. ТӀаккха Дала ша оцу лайне эр ду-кх боху: хьо тӀаьхьа Ӏийна волуш волу хьо дуьне, и дуьне доккхаллица, и ша ма-дарра и дуьне дӀаделла волуш волу дуьне паччахьна деллачул паччахьалла, оццул мулк хьайна паччахьалла делча, тоьар хьуна ялсамани чохь? Тоьар дара шена, я Рабби. ХӀокху дуьнен чохь, хьажалахь, хӀокху дуьненан паччахьий бан а бац хьуна, хӀара дерриг дуьне карахь долуш паччахь. ХӀора а шай-шай меттигашкахь къаьмнаш тӀехь паччахьий бу. ХӀара дерриге дуьне шен го баьккхина долуш долу халкъ царна, хӀокху чохь долчу хӀуманца дуьненан паччахь хӀоттийча муха хир дара? И ша долуш долу, оццул долуш долу паччахьалла делча тоьар хьуна аьлча, уггар тӀаьххьара ялсамани чу валийна ву иза. Радиту, я Рабб, реза ву ша боху. АллахӀа хӀун боху цунна? И ду хьуна. Ва мислуху, ва мислуху, ва мислуху, ва мислуху бохуш, АллахӀ Дала и саннарг ду хьуна, и саннарг ду хьуна, и саннарг ду хьуна. ПхоьазлугӀа Дала и саннарг ду хьуна аьлча, юха а мохь бер бу-кх цунна, кхин сов хиг хир ма дацара аьлла, радиту, я Рабб, хӀинца-м реза ву ша. Мелла а сиха оцу шен Дала хьалуш йолчу меттигана тӀекхача, оцу метте дӀахьада сихвелла, Дала пхоьазлугӀа аьллачу хенахь, реза, радиту, я Рабб, реза ву ша боху цунна. Амма Дала хӀун боху цунна? Реза ву хьо шен лай, ву ша реза. И санна кхин 10 ду хьуна. И санна кхин 10 ду хьуна. СубхьаналлахӀ. Пхиуза дуьненан паччахь санна кхин 10-узий. 50 дуьне карахь долуш волу стаг санна, мулк, дарж ду-кх тӀаьххьара, уггар тӀаьххьара ялсамани чу вуьйцуш ву. Жоьжахати чуьра хьа а ваьккхина. Мискъала зарратал ийман шен даг чохь хилла тӀаьххьара ялсамани чу вуьйцучун куц ду шуна. Оцу меттехь цецваьлла и стаг, Дала боху, шиъ хьурул-Ӏийн ю-кх хьуна дуьхьал йогӀуш. Оцу хьурул-Ӏийнех тамаш бина, я АллахӀ, шена делла долуш долу хӀума хӀокху ялсамани чохь цхьанне деллий те аьлла хетар ду оцу лайна. Шена делла долуш долу ницкъ, шена делла долуш долу ниӀмат хӀокху ялсамани чохь шена дехьа даьккхина кхин цхьанне хир дац-кх аьлла, оцу тӀаьххьара лайна моьттур ду-кх шиъ. «Ва лака ма иштахат нафсук». ТӀаккха боху боху. «Ва лаззат Ӏайнук». АллахӀ Дала боху цунна юха оцу лайне. Цул тӀаьхьа хьан дегӀан лиънарг ду хьуна, хьан бӀаьрг кхетта и хӀума делира сан аьлла, хьан дага теснарг ду хьуна. Оцу лайне, тӀаьххьара чу ваханчу. СубхьаналлахӀ, Муса, Ӏалайхиссалам, цо тамаш бинера оцу балхах. ТӀаккха Мусас боху: «Я Рабби, оццул тӀаьххьара ялсамани чу воьдуш волу стеган дарж и хилча, кхин лакхарчеран хӀун ду дарж, цул лакхарниг дийцахьа шена». Хьажа, оцу тӀаьххьара чу воьдучун даржах вай хьекъал тӀекхиъна а доц, Мусас хоьтту кхин цхьаъ лакхарниг дийцахьа шена. АллахӀ Дала боху: «Я Муса, и даржаш ша дӀакъевлина ду хьуна тӀе мухӀар тахьийна. Цул лакхахь долу дарж хьан дӀадийцича, хьан кхета хьекъал дац шуна. Вай тӀе а кхуьур дац шуна. فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر», аьлла Муса. Я Муса, уьш ша дӀадийна ниӀматаш, ша шен куьйга Дала ша кхоьллина ниӀматаш ду уьш, цхьанне бӀаьргана гина дац уьш, я Муса. Цхьанне лергана хезна дац уьш, ша кийрахь дог долуш кхоьллина, ойла ечу хӀуманна дагатесна дац ниӀматаш. Хьуна мел дукха ойла йича, хуур дац. Амма элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу ялсаман чохь 100 дарж ду-кх. Ялсаман чохь 100 дарж ду-кх. ХӀора даржан юккъахь, 100 даржан юккъахь, хӀора даржан юккъахь, стигланашний, латтанашний юккъахь дерриг, оццул йоккха меттиг ю царна. Стигланашний, латтанашний. Ойла е ахь, лераме бусалба стаг, вай хӀинца дийцина кху хьехам юьххьехь, а стигланаш мел яккхий ю. Вай ма-аллара, дуьненан цхьа стигал седарчу Дала хазийна цу дехьа йолу стигалш. Цу дехьа йолуш йолу ялх стигаллица а ворхӀе стигал ахь хьалаьцна. Оцу ворхӀе стигалний кху латтана юкъахь мел долуш долу хӀума цхьана даржаний, шолгӀачу даржаний юкъахь дерг ду. Амма и даржаш 100 ду-кх оцу ялсамани чу. Юха вай хьекъал тӀе ца кхуьу цигахь. Вай хьекъалш севццу ца цигахь. Амма вайна дерг хӀун ду? قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. Аша ала ла илаха иллаллахӀ боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Декъала хир ду шу. Декъала хир ду шу, ялсамане гӀур ду шу. Вай ялсаманешка гӀур дац шуна, вай хьоьгуш долчу хӀуманца, АллахӀан къинхетамца бен. Вай цхьана дика стага аьлла ма-хиллара, вай хьоьгуш долчу белхашца, вай еш йолу Ӏамалца бетаргил хьера татолах девр дацара вайна. Бохург хӀун ду, цхьа татол хилла, хи доккха даьлча вай нохчий, вай долчу агӀор цхьа татол хилла, бетаргилиг. Оцу татол хи доккха даьлча, тӀаккха оцу Ӏовраш хьовзийча бен и хьера йолуш ца хилла. Ӏовраш ехкача бен. Оцу стага аьлла долуш долу масала цу юкъадала ду вай. Амма цул хьалха даьккхина элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг ма ду: вай еш йолу Ӏамалца цхьа а ялсамани чу гӀур ма вац. Асхьабаш тамаш бина: я Мухьаммад, хьо гӀур вацара? Ша гӀур вацара, Делан къинхетам шех ца хилча. 1000 шарахь, дийнахь, буьйсанна Ӏибадаташ деш, сужудехь Ӏуьллуш хилчахь а, оцу ялсамани чохь цхьа ког биллал латта даккхалур ма дацара, ахь дина долчу хӀуманна дуьхьал и луш делахьара. Амма АллахӀ мел къинхетаме ву. АллахӀ мел къинхетаме ву вайца, Цо хьалуш мел доккха ниӀмат ду вайн. Оцу лекха хир волчу АллахӀ Дала Шен ниӀмате нийса хир болу новкъа тӀехь нисдойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала Шен ниӀмате ялсаманешка кхачадойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала: «سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار». Салам маршалла ду-кх шуьга. Аша дина долу собар бахьана долуш оцу дуьнен чохь шу йолушна, Ша Шен къинхетамца дӀало-кх шуна ниӀматаш, ма хаза хили-кх шу тӀаьхье, ма дика ю-кх шу меттиг, ма дика хаза ю-кх шу хӀусамаш бохуш. АллахӀ Дала хьеста а хьоьстуш, оцу ялсаманеш чу дуьгур ду Ша боху, АллахӀ Дала оцу охӀланах дойла вай. Вайх гӀоле верг, вайх гӀоле верг, шегара гӀалатло яьлча, оцу гӀалатлон гечдар доьхуш ву шуна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал ма дарра: «كلنا ذوي الخطأ وخير الخطائين التوابون». Вай дерриге гӀалатлон дайш ду, вайх гӀоле верг а, шегара гӀалатло яьлча, тоба деш тӀевоьрзуш ву. Юххула, иншааллаху таӀала, Дала вайн пурба лахь, кхидӀа оцу ялсаманин даржашха дийца хьовсур ду вай, Дала вайн ницкъ ма-баллара. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.